ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 7:15. Hatod sa Saindo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga, mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na biyernes. Enout sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, water system project sa resettlement site kan barangay Taysan, Legazpi City, popo na ng ipagibo. Mas mahiwas na isolation facility bubukasan sa Kamalig, Albay. 122 na mga Fire Officer 1 makakagraduar na ngunyan na aldaw. Bagong fire station kan ginubatan, Albay, binukasan na. Sa lado national, pag-aborido ni Duque sa isyu kan COVID-19 Response Fund, natural sana. Gobyerno nasyonal matagaman in fundo para ibakalin booster shots. Booster shot kontra COVID-19 posibleng tugutan na sa masunod na taon. Kabangakan populasyon ng mga senior citizens and fully vaccinated na. Sa ibang nasyon, access kad Afghanistan sa International Monetary Fund pinutol na. Sa lado ng Karawat, Pacman nag-iisip kung ultimo ng laban niya sa Domingo o daig pa. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa day maaloy, magkakaigwanan nin bastanting supply nin tubig ang mga residentes kan resettlement site kan barangay Taysan, Legazpi City. Ini matapos na magkaigwanan nin groundbreaking ceremony kasuudma na pinanginutan mismo ni Alcalde Noel Rosal. Sa sinabi ng gobyerno lokal, matagaman ni sobra 3 milyones pesos na fundo para sa pagpapagibo nin moderno water system na solar-powered, kung kaya dai mapaputol ang supply ng tubig sa maabot sa 300 na pamilya na naka-star sa resettlement site. Idinugang pa man niya na ang proyekto iyo ang makakaresolbir sa ng problema sa supply ng tubig sa nasabing lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Bubukasan na sa mga masunod na aldaw ang dugang na isolation facility na kayang mag-akomodar nin 130 individual o 106 na pamilya sa munisipyo kan Kamalig, Albay. Iniyan pinag-anunsyo ni Alcalde Caloy Baldo Conseen matapos ang maigot na inspeksyon kan Municipal Health Emergency Response Team o MERT sa bagong nakonstruer na Bungkaras Evacuation Center sa Barangay Bongabong. Gagamito naman inibilang quarantine facility sa mga positibo sa COVID-19. Ang nasabing inipisyo, igawa ng supisyenteng pasilidad, arog kan medical clinic, parking area, administrative offices, breastfeeding room, pambabae sin panlalaking CRC ringman para sa mga persons with disabilities. Hunyo 18, kanaprubaran kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ang Resolution Number 02-2021 o a resolution approving the guidelines of the use and management of the newly constructed permanent evacuation facility at Barangay Bongabong, Kamalig, Albay. Ang nasabing resolution may kamuwata na mas mapakusog pa ang responses and recovery efforts kan Kamalig LGU para sa mga COVID-19 patients asin sa mga close contacts kaini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily.
Daing patuod ang pagtaod ng serbisyo asin ayuda kan ako Bicol Party List sa kapalibutan lalo na tana sa tahaw pa kan pandemya kausa kan COVID-19. Sinabi ni ako Bicol Party List Representative Pido Garbin na sindan ni ako Bicol Party List Representative Saldico talagang nagkakaigo ni lakdang na matabangan ang mga pamilya asin barangay tanganing mataparan ang pangangaipo. Idinugang pa man niya na ang saro kaini iyo ang water system project sa mga barangay naloy nang nagsasapar ng problema sa kawaran ng marayon na water supply. Sa ibong lalado, sinda nagkakaigwaman ni lakdang na maremedyohan ang problema lalo na dai masasarigin ngunyan ang serbisyo kan water district. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pinanginota ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo ang ginibong turnover ceremony sa bagong fire station kan Bureau of Fire Protection sa Albay Provincial Sports Complex sa Barangay Travisia, Ginubatan, Albay. Sa ginibong aktibidad kasuhapon, sinabi ni Cabredo na maugma na ang BFP Ginubatan na magkakaigwananin sa diring fire station. Ang lumang fire station sa gilid kan Municipal Building ipapairahay asin kun matapos na iniookuparon na kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Presente man sa nasabing okasyon, sinda Alcalde Gemma Anong Hoko kan Ginubatan, BFP Regional Director Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon, asin kadakol pang iba. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. 122 ng mga Fire Officer 1 kana Bureau of Fire Protection ang nakatalanang maggraduar ngunya na aga sa Bureau of Fire Protection Regional Training Center sa Kawakawa Hill sa Barangay Tuburan, Ligao City matapos kan sa indang haros 2 bulan na ensayo. Sa nasabing bilang, 21 kani ang mga babae, asin 101 ang mga lalaki na magiging Fire Officer 1 asin miyembro kan class kalasag. Si Bureau of Fire Protection Regional Director for Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon ang magiging pangenot na Wespe de Honor sa nasabing aktibidad bago man sinda i-deploy sa iba-ibang fire station sa Kabikolan. Sinabi ni Fire Chief Inspector Glenn Rodrigueza, Course Director, na nasunod ninda ang sa indang ensayo na daing aberya. Mientras tanto, tanganing masabutan kung ano na ang pangyayari ay relasyon sa pinapagibong resettlement site para sa mga pamilya kan Barangay San Francisco asin Travisia, Ginubatan, Albay na naafektaran kanang minaging bagyong Rolly. Ang Philippine Red Cross mapaapod in press conference ngunya raud to kung sa piglalauman na mag-atender sa paaginin Zoom platform sina Senador Richard Gordon, pamayaw kan PRC, Governor Al Francis Bichara kanalbay, Korean Ambassador Kim In-chul asin si Alcalde Gemma Anong Hoko. Ang resettlement site ipinapagibo sa Barangay Bubulusan, Ginubatan, Albay kung saan ang gobyerno probinsyal ang nagbakalin mahiwas na lote mantang ang PRC man ang mapatugdok din mga harong. Iyan ang primero gabtang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Sipolino na po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang klema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bawat? Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. VLBI Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini.
Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama, pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore nin big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 1470 series of 2020. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles ang barata sa lado nasyonal. Lampas na sa 88,000 na mga Pinoy ang nanangaipon ng tabang medikal halos sa iba-ibang parte kan Pilipinas ang natabangan ni Vice Presidente Leni Robredo. Poon kan magtukaw bilang Vice Presidente kan 2016 sa Gudngunyan, lampas na sa 88,000 na mga Pinoy ang natabangan ni VP Leni sa paagi ng Medical Assistance Program kan sa iyang opisina. Nasa 104 na mga partner service provider kan Office of the Vice President kon kaya mas dakol na hospital asin institution ang katuwang na kan OVP sa pagtaon ng medical assistance. Enot kani pinalawig pa ni Robredo ang pakikipagtabangan sa East Avenue Medical Center sa Quezon City para mas dakol na pasyente ang matawan ng tabang kan OVP asin kan hospital. Katuwang maninda ang Philippine General Hospital, Lung Center of the Philippines, Philippine Heart Center, Philippine Children's Medical Center, asin iba pa, kaya na ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital, asin Bicol Medical Center. Plano kan Duterte administration na magbakaling COVID-19 booster shots sa 2022 sa kantidad na 45 bilyon pesos. Ipinahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ang fundo na sa irarom kan ang program appropriations o nangangahulugan na pufunduhan sa naini kan gobyerno kung igwa ng mapagkukuha na nin fundo para digdi. Ito ang sinabi ni Roque na may garantiya man sa irarom kan 2022 budget ang fundo para sa pagbakaling COVID-19 vaccine booster shots. Bareta Alas sa ibang nasyon. Pinutol na ang access kan Afghanistan sa fund resources kan International Monetary Fund dahil sa bako pamalinaw na pagkakamit bid kan international community sa bagong liderato kini matapos na maagaw kan militanteng grupong Taliban ang gobyerno kan Afghanistan. Ang nasabing lakdang kan IMF gikan sa US Treasury na nagpupugol kan dakulang share sa nasabing fundo tanganing masiguro na dai mapapaduman sa kamot kan mga Taliban ang kahirasan kan Afghan government sa special drawing rights assets. Nasa 370 milyones dolyares halos IMF ang nakatalan ko taanang mag-abot sa Afghanistan sa Agosto 21 na kaibanan sa Global IMF Fund na nakatagama para sa Economic Crisis Response. Suspendido man ang access kan Afghanistan sa Reserve Fund kan International Monetary Fund sa Special Drawing Rights
o SDR assets na pwedeng makonvert sa currencies kan gobyerno. Maski pa matawang giraray nin access ang Afghanistan sa special drawing rights assets, madidefisilan ang Taliban na gamiton ang fundo dahil kaipuan pa nin approval halay sa sarong nasyon para may trukis ini sa currency o kwarta na posibleng ulangon kan Amerika sa paagi kan financial sanction kontra sa mga Taliban. Barata sa lado nin Karawat. Inako ni Pinoy ring icon Senador Manny Pacquiao na posibleng ultimo na niyang laban alagad posibleng daay pa kontra kan WBO welterweight champion Yordenis Ugas kan Cuba sa maabot na Domingo sa Las Vegas, Nevada. Sayang sinabi na matapos kan laban, siya matutok na sa politika lalo na sa masunod na eleksyon. Idinagdag pa man niya na may posibilidad na maglaban pa siya kontra kay Errol Spence sa mga masunod na bulan. Baretang sarong 65 anyos na babae ang napaluwa sa sobrang kaugmahan kan maibalik ang sa iyang panghiling matapos ang 3 taon dalan sa katarata. Sigun sa report na haloy ang pagtios ni Teresita Bolivar kanasabing kamatian kaya siya makahiling wala siyang ibang ginibo kundi ang magluwa sa sobrang kaugmahan. Karaw man siya na kan sa iyang doktor, tanganing mapugol ang sa iyang luha, bawal ining kusuton. Bawal man na maghiling sa makanos as hindi magibo nin kasalan. Na pag-araman na nagpuon maglabog ang pagiling ni Lola Teresita kan 2018 sagkod na dagos ng mawaran siya ng kakayahan na makahiling. Dahil digdi, naapektaran ang sa iyang mental health. Alagad, sa ngunyan, na nakahiling na siya, sinabi ni Lola Teresita na sulit ang sa iyang pagtios asin kapagalan. Showbiz, balita, Direktor. Sinurog ni Maine Mendoza ang siyang boyfriend na si Arjo Atayde sa mga akusasyon na nagdulag ini sa Baguio City matapos maging positibo sa COVID-19. Siyang sinabi na day magkomento ang mga bashers dahil anta day maninda aram ang sitwasyon. Idinagdag pa man ni Maine na si Arjo nagpaparahay naman sa ospital sa Manila matapos magkaigwanin mga simptomas kan siring na virus. Sa ibang nalado, pinahimutikan man ni Atayde na pinabayaan niya ang siyang iba na kaiba sa shooting sa Baguio City na positibo man sa COVID-19. Bareta sa kamugtakan o sa lado ng salud. Lumang kita sa news base si Mar de la Mar Kamen. Saro sa mga paboritong mani, an almonds, an garong luha na korte kaini na ordinaryong mababakal na may ubak o wara. Bastante palaan sa monounsaturated fat na nagtatabang para proteran ang satuyang puso. Ini dahil may kakayahan ang almonds na i-maintain ang HDL, good cholesterol, kontra sa bad cholesterol. Avera digti mayaman ang almonds sa mga sustansyang arog kan phytosterols as in copper. Sa pag-aaral kan 2012 as in 2014, napatunayan ka mga eksperto na nagrarahay ang kondisyon ka mga tawong may helang sa puso, lalo na ang mga problemado man sa timbang. Dahil man sa pag-aaral na bastante ang almond sa fiber, protein, vitamin E, selenium, zinc, calcium, magnesium as in B vitamins. Sigun sa mga eksperto na maski mahal ang almonds, alagad sulit man ini dahil sa mas mapasustansyang na itatao ka ini sa tuyang lawas. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, Dayniba. Bareta sa kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Para sa update kamugtakan niya po ng ating panahon, may napagpaldag po kan na Biyernes, August 20, 2021. Isperlis po yung may nitaduros pa rin ang padagos na nakaka-apekto ngunyan sa ating bansa. Although migo kita nga nakaka-apektong, migo kita nga namomonitor na route yan panahon, isang bagyo, tropical depression isang, at yun nga po ay nasa Montenegro naman, nasa padagatan kan Philippine Sea, yan sa extreme, tirangan kan extreme northern Luzon area. So as of 4 a.m. ang location ng bagyong si Isang ay nasa 1,110 km east of extreme northern Luzon. Sa coordinates na 18.8 north, 132 degrees east. Taglay po nito ang kusog Turos na 45 km per hour at may pagbugso naman na 55 km per hour. Katapos kaya ng Mahiropa, Sulnukan, Norte Sulnukan at sa rikas naman na 20 km per hour.
So nahiling po natin ang kanyang forecast track ay sa pasiring nga po yan dyan sa may pagitan po ng bansang Taiwan and bansang southern coast ng bansang Japan. So meaning sa ngunyan, di man natin nahiling nga malandfall sa landmass ng bansa o ng Pilipinas. Kung kaya easterlies pa rin po ang makaka-apekto. At sa mga masunod na daw, posibleng ma-enhance po nito yung ating southwest monsoon o bagat. Kung kaya sa mga masunod na daw is makaka-apekto muli yung ating bagat. At pero for the meantime, dahil sa mayong mga epekto sa tuya, itong ating bagyong si Tropical Depression Isang, kung kaya dahil sa easterlies, laman po natin digdig po sa tuya sa Kabikulan, maging pa rin po ang kamugtakan sa panahon. Maging mainit pa rin po ang ating temperatura na lalauman sa Kabikulan. Bahagi ang mapanganuron, sundo sa mapanganuron lamang ang maging kondisyon nating kalansan. Maliban na lamang nga po yan sa mga chance pa rin naman po ng mga local o mga isolated na mga pag-iran, asin pagtitilag, pagdaludol. At ito nga po yan ang mga nabibilog naman ng mga localized thunderstorm. Maging maluya sundo sa moderatong duros, halis sa sirangan, sundo sa sirangan ang lalauman sa Kabikulan, at may banayad sundo sa moderatong ukol ng kadagatan. Dahil gale warning na nakababala sa kadagatan sa Bicol region. At dahil sa mga ginaganyang kumugtakan sa panahon, lauman pa rin po ang temperatura po ang 25 sundo 33 at Pascal Celsius. Talda ngayon nagsirang kasubagong alas 5:33 ng pagkaga, asin masalunod naman at yan na alas 6:04 ng pagkahapon. Alidigdi sa pag-asa sa Southern Luzon, Legazpi City, Rainier Mago na gulat. Yan mga tugang detalles kay mga Bareta ngunyan na Biyernes. Sa pangarang kan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa lado technical asin pag-asa. Kami po nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing happy birthday Engineer Dante Baclaw Hi, kan sir. Provincial Engineering Office. Sir Engineer Baclaw, happy birthday po. Mabalas po kasi sino pagantabay. And also happy birthday sa samuyang inaanak na si Rona Oray Disuyo, Cantabaco City, and sa very good friend of mine, Jory B. Pago. Jor, happy birthday. Yan ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga, at hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Unang tingin pa lang na in love na ako, kakakilig na